Rimeikapta ajawui khamataiya paobing. Ukhrul District li Lions Club of Imphal Excellence na khalem eina health camp rungmida lei, drug abuse awareness la rungmihaira. Tangkhul Katamnao Long Delhi na SSC wui coaching khalem eina rungmiphok haira, Tangkhulnao otpam kaphāli khangachon mida lei. Leikhayang ngathor, aja The Tangkhul Express wui pao Inguiru L Shimray ina pāmida lei, paobing meisā eina nganā ngarumsa. Ukhrul District li Lions Club of Imphal Excellence na khalem eina Mega Health Surgical Camp rungmida lei. Camp chi zimiksho khani thang rungmida aya eina haokaphokna. Camp chili cervical cancer screening kala eye testing la khalem eina sāmida lei. Ayawui angarān angayei chili Tangkhul Naga Long wui President David K Shimray, TMNL wui General Secretary eina Environment Secretary Manipur, Nagaland kala Assam wui Lions Club Governor Gopi Mohan, kala Ukhrul District wui CMO Doctor Kapangring athumla vāzanga. Camp chi matailāk eina makhaleinaobing kakazā tharan, tarākhana Imphal li tālaga mangahā kharar khaleiwui vangna, kala ajawui hi multiple camp sāda kakā kasāna, chiya free medical camp mang maningla, ari arai shiching khanguiwui awareness kala career counselling la rungmiki kachina. Aya eina aja major operation maga sākhavai leida leiya, kala aya pao kashā eina tangda camp chili operation phangā sāmihaira. Khalem eina rungmida khalei camp chili general surgery, gynae, ortho kala laparoscopic gynae surgery sāmira. Lions Club wui motto "We Serve" kachiwui azingli, athumna Imphal li kachāng khani kathumwui alungli chikathā camp chi rungmishonda khaleina, kala Lions Club wui President kasāwui advantage khuilaga, ajakumva Ukhrul li Mega Health Surgical Camp hi khuikakāna da Lions Club Imphal Excellence wui President Doctor Soringam Kasomwung na hānga. Ukhrul District Hospital li rungmida khalei camp chili agap akai khuikāda khalei hi Ukhrul li makhaleibingmang khuikāda khaleina, kala District Hospital nala cooperation mathālāk eina miya da District Hospital li ningkashi phongshoka. Camp chi matailāk eina kachamnaobingwui vang rungkhami kasāna da hānga, kala apam kathāda shakok kathā eina rāngaroklaga Imphal li matākhararbing rāda khaleiwui vang ringphāya da hāngsanga. Ajawui camp chili Lions Club wui member 6000 kazanga, kala Manipur li Lions Club wui aphang 40 leida lei, okathui apam ngatateidali club chiwui aphang 18 kāda leiya da Manipur, Nagaland kala Assam wui Lions Club Governor Gopi Mohan na hānga. TNL President na khamatuili kahāng, Lions Club hi non-political organization ngasāda shitkasang leiya, kala sāpaikha khakhali vālaga camp rungmi ngasakngaiya da TNL President china hānga. CMO Doctor Kapangring na khamatuili kahāng, Ukhrul li facilities makhaleiwui kachotwui vang, Ukhrulwui eina Imphal li kazāt mangahā kharar kachungkha leida lei, kala camp chiwui eina yarui tarākhana kaphā samphangra kaji hāngda camp rungkhami makhokmi Lions Club Imphal Excellence li ningkashi phongshoka. Lions Club of Imphal Excellence china Sacred Heart eina Saint Joseph College lila vāda drug abuse cum awareness program rungmihaira. Angarān angayei chili class 11 wui katamnao 300 shikhana zanga. Awareness program chili resource person sāda Doctor Lanin eina educationist Rakesh Konjemam anina matuimiya. Resource person khanina drug wui maramli hāngchitheida, drug wui zakkashi, nishari shichin kahai mibingwui asak avat kathākhala kala drug shichinkha ithumli kathāda sāzamamei khala, la hi kathāthāwui eina kathāda khalatta kanshokra, hikathā tuipong maramli tamchitheiya. Hikathā awareness school li rungkhami hi mayāngaiya kala katamnaobingli ningkhangashar rāngasaka da Sacred Heart wui counsellor Worthemphi Jelly na hāngsanga. Awareness kazip chili drug abuse wui maram hāngkachithei atam psychiatric session kala career counselling da khuikāmiya. Lions Club of Imphal Excellence wui Secretary Ribujit na kahāng, atam khangazī haokada worshim khanimangli rungmihaira, kha rākhara atamliva Ukhrulwui worshim katongkha ngarumlaga apam akhali seminar la rungmi khavai sāra da hāngsanga. Tangkhul Katamnao Long Delhi na makhokmida katamnaobingwui vang khalem eina SSC CGL, SSC coaching haophok mihaira. Delhi li lairik katamnaobingwui vang SSC CGL, SSC coaching khalem eina katamnao 70li zimiksho 50 thangwui vang rungmiki kajina. Coaching chi Tangkhul Katamnao Long na Pioneer Academy li ngashiklaga rungmida khaleina. SSC CGL, SSC coaching chi thangkhali pung 3 khuimiya, kala Friday sothang kachida mock test leiya da Long china hānga. Coaching chi SSC CGL and CPO wui porikha ngarān khavai crash course khami kasāna. Pioneer Academy Pvt Ltd hi Laxman Plaza Building, Munirka, New Delhi li leiya. Pao mikharā athishurda Academy chili experience leilāk kahaibingna tamchitheida lei. Tangkhul Katamnao Long Delhi na Tangkhulnaobingwui vang contact point semmilaga private sector li otpam phākhuipaimei khavaila sāmida lei. Chili BPO 17 la salon, hotel, restaurant kala retail hikathā machutkhuida Tangkhulnaobingli ngachonmira da hānga. Long chiwui khamataiya kharin ishi eina ishi kathom ngaroksa kajina. Interview wui vang pheisā atam matānganaola, kha ishi khalatta otpam hāngda khalei chili hāngsangmi khavai kasāna. Tangkhul Katamnao Long Delhi na ngarān khami contact point chiwui manga eina Tangkhulnao 85 la private sector li otpam samphang haira jiya. Delhi li pamda khalei khangareoli ningsanglāk eina leida khalei North East naobingwui vang Tangkhul Katamnao Long Delhi na Sudeva FC I-League First Division khangareowa club li ngarumlaga opportunities mikhavaila ngarān haira. Chiwui vang rākhara achiwui tarik 15 thang trial sākhavai langchin sāhaira. Chili kapangkhui kahaibingli I-League ngareo ngasakra da Long china hānga. Trial chi shanao mayarnao khaniniwui zangda lei. TKLD na rungkhami SSC coaching maram kupmei theikhangaibingna 9899 561 926 li ngahānvāpaira. Walk-in interview in Ukhrul. R&T Institute and Aviation Academy is yet again coming back to Ukhrul on 20 of October from 10 a.m. to 3 p.m. at Salon Cafe, Vino Bazaar, Ukhrul. R&T Institute is one of the leading aviation academy in the Northeast, with 100% placement assistance record, and a lot of young candidates from Ukhrul have been placed in different airlines, and few are still undergoing the training. All interested candidates may call or WhatsApp the given number for registration. The institute is open for both male and female candidates. Hurry up, register now. Ukhrul eina Kamjong District Youth Affairs Sports Officer na Khelo India wui vang conducting trial selection rungmikida leida lei. Trial chi 28 Tharao tarik 1wui thili kapharā zingkum 14wui azing shanaobing la 2010 Tharao tarik 1wui thili kapharā mayarnaobingna Khelo India 2022 to 23 li zangkhavai kapangkhuiki kajina. Trial chi Ukhrul District wui vang achiwui tarik 15 thang Ukhrul Headquarter Ground li rungmira. Kamjong District wui vangla tarik 15 thang Kamjong Higher Secondary School Ground li rungmira. Ningkasangbingna Kamjongwui mentor Kongreikham Tuitang kala Ukhrulwui mentor Reisangmi Vashum maningakha District Youth Affairs and Sports Officer H Nengzathangli vang athingkhuipaira. Trial chili zangkhavai form mikasang achiwui tarik 15 na khanaowa ngasāra, kala form chi Aadhaar card, passport photo akha, stamp size photo copy zangda misangki kajina. Aya Kamjong DC Office li Cyber Awareness Diwas mayonhaira. DC Camp Office 2nd MR Battalion li kazipda Deputy Commissioner Rangnamai Rangbita, ADC Ningreingam Leisen, Additional SP Samir Ramror, DLOs bing kala DC Office wui staff bing vāzanga. Rangnamaina cyber awareness wui maram kala cyber crimes eina cyber hygiene theithangkhameiwui kankhana hāngsanga. Aruihon yarui kachungana digital mode eina transaction sāda leihaokada chili kashi shokkapai theivāranu da rungkhami kasāna jiya. Additional SP Samir Ramrorna cyber crimes wui maram legal implications kala chikathā issue chi ainwui azingli kathāda ngasungra khala kaji hāngchitheiya. Cyber Awareness Diwas chi Churachandpur tuiponglila khuikāhaira. Imphalli khalei RNT Institute and Aviation Academy na Ukhrulli walk-in interview rungmiluikida leidalei. Walk-in interview chi ajawui tarik 9 thang Shalom Cafe, Wino Bazar li ngathor pung 10 eina haophokta 3 eina tangda sāra. RNT Institute and Aviation Academy hi North East wui mathāmeikap kachi Aviation Academy li zanga, chili 100% placement assistant record leiya da institute china hānga. Institute china ridala Ukhrulli interview kakhuihaira kala Ukhrul District wui mi Academy chili tamlaga airlines li ot samkaphangla leihaira, la kaikhana training khuimahungda lei chiya. Ajawui tarik 9 thang rungmiki kachi RNT Institute and Aviation Academy wui walk-in interview chili ningkasangbingna mingchan khavai phone number 7005970470 maningakha 8132092225 li ngahānvāpaira. Institute chili mayarnaola shanaola zangpaiya. Indo-Myanmar border pamli Manipur wui police stations 34 semphokhaira. Police stations manaikasang chi illegal immigration kala drug trafficking khamkhavai kasāna da hānga. Maram hi achon thang GPS enabled highway patrol vehicles tharkat kakhamili Chief Minister N Biren Singh na kahāngna. Myanmar border pam Bihyan to Jessami li police station kasem haophokhaira da Singh na hānga. Manipur districts phangā Chandel, Tengnoupal, Kamjong, Ukhrul kala Churachandpur na Myanmar li thari sāda lei. Manipur, Arunachal Pradesh, Nagaland kala Mizoram na Myanmar li thari kasāna, kala Myanmar eina thari 398 kilometer lāngda khalei chi 5.3 kilometer mang fence sāda thara da hānga. Shanaowui Under 17 FIFA World Cup li ngareokhavai Manipur wui eina shinili kapangkhuihaira. World Cup li vāngareoki kachi Indian squad li zangkhavai 21 kapangkhuiya. Kala chili Manipur wui eina Monalisha Devi Moirangthem, Melody Janu Keisham, Babina Devi Lisham, Shilki Devi Himam, Regia Devi Laishram, Linda Gom Serdo kala Shelia Devi Lokdongbam athumla kazangna. Under 17 Women's FIFA World Cup chi ajawui tarik 11 thang eina haophok haora. Ashi shini ngachai chili phangāva Imphal West li khalei Young Welfare Club li zanga chiya. Ngahān chili India Group A li zangda USA, Morocco kala Brazil li ngatangkida leidalei. Ngahān chi haophok thang India na USA li ngareo, tarik 14 thang Morocco li ngareo, kala 17 thang Brazil li ngatakra. India li kasem khayeng arina sākaza kala kathi shokkhangasak ningmaongda World Health Organization, WHO na ngashir khavai hāngmathin haira. Mayten Pharmaceuticals Limited na India li kasem khayeng kakazāli khamang ari matiwui tungli medical product alert shokmihaira. WHO Director General na kahāng, company chili investigation la zatdalei, kala India wui regulatory authorities lila ngasandalei. WHO chief na kahāng aribing chi zakshi kahai, contaminate sākahaina kaji hi The Gambia mangli theikhui chithara, kha ari chi apam kateilila yorshok haokada yaruili mayorshokla leisākhavai hānghaira. Cough cold syrup china saklāk kahai kidney sākaza shokkhangasak kala Africa wui The Gambia ngaleili ari chi khamang eina naoshinao 66 kathili link sādalei. Maram chi centre nala yangsangdalei da Union Health Ministry na hānga. Cough syrups, MS Mayten Pharmaceuticals Limited na Haryana wui Sonipat li kasemna da hānga. Latluida ajawui khamataiya paobing. Ukhrul District li Lions Club of Imphal Excellence na khalem eina health camp rungmidalei, drug abuse awareness la rungmihaira. Tangkhul Katamnao Long Delhi na SSC wui coaching khalem eina rungmiphok haira, Tangkhulnao otpam kaphāli khangachon midalei. Ajawui pao hili ngachang haira, pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahaiya zimiksho ngasāserranu.